Nanga Dadai teman-teman. Nggak terlalu ramai kayaknya di sini ya teman-teman ya. Tapi nggak tahu juga teman-teman, kita jalan terus pokoknya.